Apha kulo mboniso sizohlula-hlula esi sibalo singentla sino-x onyuswe ngo-3 ngo-x odityaniswe no-4. Siyayazi ukuba besinosisombulula esi sibalo sisebenzisa laa ndlela inde yokubuzela. Kodwa ngoku sizosebenzisa enye indlela entsha yokubuzela ebizwa ngokuba yi-synthetic division. Ayiqondakali ke le ndlela, kodwa ngokuya sisenza imiboniso emininzi sizokude sicacelwe ukuba kutheni ibalulekile yaye ukuba yenziwa njani. Andiyithandi ncam ncam le ndlela. Kodwa ke le ndlela inezinto ezibalulekileyo, okanye mandithi iindlela ezimandi, ngoba kaloku iyindlela emfutshane yokubuzela. Yaye ungakwazi ukuthi ubhale endaweni encinci nje ephepheni lakho. Masenzeni ke. Ngaphambi kokuba siqale, kukho izinto ezimbini ekufuneka siziqwalasele. Ezi zinto zizo ezithi zisixelele ukuba singakwazi ukusebenzisa le ndlela. Into yokuqala esiyijongayo, phaa kwi-denominator, la manani angezantsi, kufuneka u-x anyuswe ngo-1 ukuze ukwazi ukusebenzisa le ndlela. Asimfuni u-x to the power 2 okanye x to the power 3 okanye ezinye njalo njalo. Funeka u-x anyuswe ngo-1. Enye into sithi siyijonge leli nani liphambi ko-x. Eli nani liphambi ko-x kufuneka libe ngu-1. Zikhona nezinye iindlela zokuyenza ukuba eli nani liphambi ko-x ibingengo-1. Kodwa into esizoyenza apha kukuba izosebenza ukuba uno-x odityaniswe no-4 okanye ekuthatyathwe u-4. Ndizonibonisa loo nto apha. Masenzeni esi sibalo sisebenzisa le ndlela yethu intsha. Into yokuqala esithi siyenze, siya phaa kwi-numerator, la manani angentla. Sibhale onke la manani aphambi ko-x. Okokuqala sinodibanisa 3, sibe nodibanisa 4, sibe nothabatha 2, sibe nothabatha 1. Into esiza kuyenza, sizokuzoba umgca. Abantu abanintsi ke bathi bazobe lo mgca bambhekelise kula manani, bashiye indawo yomnye umqolo, ngoba ikhona enye into esizoyibhala phaa kulo mqolo ongezantsi kwala manani siwabhalileyo. Into esiyenzayo sithi sijonge kwesi sibalo sihlukanisa ngaso u-x plus 4. Into esithi siyenze, sijonga elaa nani lino-x onyuswe ngo-0. Endaweni yokuba sibhale udibanisa 4, sibhala uthabatha 4. Loo nto ithetha ukuba sithi sitshintshe uphawu. Umzekelo, uba ubunothabatha 4, ubuzobhala udibanisa 4. Kodwa ke apha sinodibanisa 4, sizobhala uthabatha 4. Simbeke pha ngaphandle, naye angqamane nalaa mgca unamanani wethu. Ayiqondakali ke, kodwa sizobona ukuba kutheni isebenza le ndlela. Into esiyenzayo, sehlisa laa 3 kuqala, simehlise simbeke phezantsi. Emveni koko siphindaphinda laa 3 ngothabatha 4. Siyayazi ukuba u-3 ophindaphindwe ngothabatha 4 usinika uthabatha 12. Sakugqiba sidibanise lo thabatha 12 no-4, siyayazi ukuba sizofumana uthabatha 8. Sakugqiba siphindaphinde lo thabatha 8 ngothabatha 4. Loo nto izokusinika bani? U-32. Sakugqiba sidibanise u-32 ngothabatha 2. Sifumane bani? Sifumane u-30. Sakugqiba siphindaphinde u-30 ngothabatha 4. Asinike uthabatha 120. Sakugqiba kwakhona sidibanise uthabatha 1 nothabatha 120. Loo nto isinike uthabatha 121. Ndiyathemba ukuba siyabona ukuba senze njani. Into yokugqibela ke ngoku othi uyenze, uyajonga ubone ukuba kulaa ndawo inothabatha 4 unenani elinye. Sihambe ke siye phaa ku-negative 121, simhlukanise apha kwamanye amanani. Masizobe nje umgca omhlukanisayo. Ke ngoku indlela yokusombulula apha kukuba sithi sizokuba no-3. Masiqale emva indlela lula. Phaa ku-30 sizokuthi u-30 uleli nani lizoba no-x onyuswe ngo-0. Xa sisiya ngasekhohlo, u-8 uzoba leli nani linyuswe ngo-x, uzoba neli nani lino-x onyuswe ngo-1. U-3 abe leli nani lino-x onyuswe ngo-2. Ukuba uyajonga, okanye mandithi ngale ndlela sakube sisifumene isisombululo sethu, masijonge ukuba sisibhala njani. Singathi sibhale ngolu hlobo: 3x squared minus 8x plus 30. Sakugqiba sijonga la thabatha 121 njengenani elishiyekileyo xa besibuzelwe. Ngoko ke sizobhala uthabatha 121 simhlulahlule ngo-x odityaniswe no-4. Loo nto ithetha ukuba sithe xa sihlulahlula isibalo sethu kwashiyeka uthabatha 121. Enye indlela ubunothi uyibhale ngayo kukuba uqale ngela nani lishiyekileyo. Uthi uno-negative 121 ohlukaniswe ngo-x plus 4, wakugqiba udibanise ngokuya usiya ngasekhohlo. Sizojonga eminye imiboniso elandelayo, bahlobo bam, ukuze le nto isicacele. Kodwa ndiyathemba ukuba noko niyafumana ukuba yenziwa njani. Enkosi.